Dyma stafelloedd y milwyr, ac mi roedd e nesa at stafelloedd y Centurion. Cewch weld fod yr adeilad draw fyna yn fwy llydan na'r rhan yma. Os dilynwn ni y wal yma, can ni weld taw veranda oedd fan hyn, a'r ffordd i fewn i stafelloedd y milwyr oedd ffor yma. Dilynwch fi. Pan oeddwn ni yn ymladd mewn rhyfel hir, enghraifft rhyfel y Soelwriaid yn erbyn y bobl leol, mi roedd grŵp o 8 o ddynion, conterbyniwm, yn rhannu pabell. Ond yn y Barics, mi roedd yr 181 yn rhannu par ystafelloedd. Ystafell allanol yma ar gyfer storio nwyddau ac arfau, a'r stafell yma i'r dynion i gysgu. Falle bod yn edrych yn tipyn yn fach, ond mi roedd rhwyfant mwy o le nag oedd mewn pabell. Mi roedd veranda yr adeilad yma yn gwynebu veranda yr adeilad nesa. Mi roedd yn rhan o'r un cwmni, ac mi roedd yr un peth yn wir am yr adeilad nesa a'r rhai tu hwnt. Mi roedd 6 centwria mewn cwmni, ac mi roedd 10 cwmni mewn lleng. Felly roedd angen 60 o adeiladau fel hyn yn Isca. Dach chi'n gweld pwy mor bwerus oedd y lleng?